Martangiang hita. Mauliate rohanami di Ho Tuhan, di sude denggan ni basam na manarihon nasa na ringkot di ngolunami. Di borngin on pe ale Tuhan, di na laho begeonnami hatam na badia i, buhai ma roha dohot pingkirannami asa tarjalo hami hatami, jala boi huulahon hami di ngolunami. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na tahasiholi i, dienet ma i sian buku ni Parpsalmen bindu 51, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 10. Hujahahon ma di hita, laos tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Tangiang mangido hasesaan ni dosa. Ende sian si David. Uju na ro panurirang si Natan manopot ibana, dung diparjolma nai Batseba. Asi ma roham di ahu ale Debata, hombar tu denggan ni basam. Sai sesa ma angka pangalaosionku hombar tu godang ni asi ni roham. Ias situtu ma ahu buri sian hajahatonku, jala paias ma ahu sian dosangku. Ai nunga huboto angka pangalaosionku, jala sai tong do sonson di jolongku dosangku. Dompak Ho sambing do ahu mardosa, jala na jat situtu do di matam na huulahon, asa tung bonar Ho di bagasan pandohanmu, pita di bagasan panguhummu. Tongon do di bagasan hajahaton do ahu tubu, jala di bagasan dosa dijangkon dainang ahu. Sintong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham, antong pabotohon ma habisuhon tu bagasan rohangku. Sai urasi ma ahu sian dosangku marhitehite sanggul, asa tung ias ahu. Sai buri ma ahu asa sumangsak ahu sian itak. Sai patubegehon ma tu ahu hasonangan dohot las ni roha, asa marolopolop holiholi angka naung ginopuanmu. Disi do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, adong do umpasa ni halak Batak na mandok, bidang do bulung ni botik, alai umbidang do bulung ni pisang. Unang ala ni saotik gabe tubu ma pinsangpinsang. Marhite laos sian i do amang inang, molo tubu sada pinsangpinsang manang sada pangalaosion di bagasan parngoluonta, na metmet pe i manang na balga pe i, otik pe taulahon i manang godang pe taulahon i, laos marhite i do dipaingot hita jolma, ndang adong nanggo sada sian hita na olo dipinsang. Setuju atau tidak setuju, hal itu adalah benar. Ala sasintongna sude do jolma naeng membenarhon dirina. Sude do jolma molo boi dope diungkupi hasalaanna, diungkupi do. Antong marhite i rupani, aha do huroha amang inang maolna molo mengaku salah? Aha do huroha maolna molo meminta maaf? Boasa borat manang maol hita patupahon i di ngolunta? Memang nian molo mandok ndang apala maol, alai na mangulahon i mate. Molo mandok minta maaf do boi do i, alai mungkin sian roha manang na so sian roha, ba hita ma na mamboto i. Alana memang molo olo do hita mandok di bagasan parngoluonta, sala ma au manang au do na sala. Berarti sian i tabuat ma sada kesimpulan, na olo do hita mangakui hahuranganta, na olo do hita mangakui nang hasalaanta tu donganta. Alai amang inang, justru sian i do hape, jala justru i do na gabe persoalan. Ndang adong jolma na mura-mura manang na hatop mangakui hasalaanna. Huria ni Tuhanta, dongan sahaporseaon na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, cenderung do jolma mamintori dirina. Manusia sering sekali membenarkan dirinya. Bahkan untuk membenarkan diri, manusia cenderung menghalalkan segala cara. Asa boi mangkungkupi hahuranganna. Asa boi unang diboto angka donganna nang angka pangalaosionna, yang pasti cuman satu yang ada di pikirannya. Jangan sampai dia disalahkan. Jangan sampai dipinsang ibana. Unang dipaburuk-buruk halak ibana. Holan i do na di bagasan pingkiranna. Ndang olo hita disalahon. Ndang olo hita nang dimuruki, nang pe sasintongna marsala do hita. Alai sai tacoba do boha ma carana. Manang ise pe boi do gabe tapangke i, bahkan gabe korban tabaen nang jolma na asing. Kita nggak peduli apa omongan orang. Kita nggak peduli siapa yang menjadi korban. Kita nggak peduli siapa yang dirugikan. Na di rohanta holan nangkiningan i, asa aman, asa dao hita sian ancaman, asa dao hita sian angka hal-hal buruk. Melemparkan kesalahan kepada pihak yang lain. On ma na jotjot masa di bagasan parngoluan ni jolma. Ndang pola dao-dao ate amang inang, taingot dope ra peristiwa na masa di Porlak Eden i. Na masipabali-balian dosa manang hasalaan do nasida, di tingki dibuat nasida dipangan sian hau larangan i. Aha ma didok? Ro do Debata mandok tu si Adam, boasa, boasa panganonmu i? Aha ma dohononna? Boru-boru na nilehonmi do na mangalehon tu ahu gabe hupangan. Disungkun muse nang tu boru-boru i manang tu si Hawa. Boasa panganonmu, boasa buatonmu? Ulok i do na mangoto-oto i ahu. Sian i ma taida amang inang, marsipabali-balian do jolma nang di angka hahuranganna. Marsipabali-balian do jolma nang di angka hasalaanna. Bahkan kalau kita dengan detail melihat, Adam yang hanya manusia biasa, dia menyalahkan Tuhan. Boru-boru na nilehonmi, lapatanna Debata do na disalahon ibana disi. Ala Debata do na mangalehon si Hawa baen donganna. Tetapi dia sanggup menyalahkan Allah demi untuk membenarkan dirinya. Alai pos rohangku amang inang, dao do sian hita i. Hita dison angka na rade do mangongkuhon hasalaanta, lumobi ma di adopan ni Debata. Amen. Tutu do nuaeng i, na rohangki ma da. Hita ma mamboto i ate amang inang. Molo sian peristiwa i hape boi taida masa sisongon i. Unang pola muse dao-dao amang inang, di bagasan parngoluanta pe masa do on. Taida ma angka dakdanak na gelleng ate. Angka dakdanak umur-umur 3 taon, umur-umur 4 taon. Olo do songon i marmeam-meam, dibuat ma batu. Diompa-ompa batu kan. Hape hona ma tupakna. Tangis ma ibana, ibege natorasna ma, "Kenapa, kenapa, Nak, kenapa, Nak?" inna tong. Batu, ditudu ma, itu ma, gabe dipukul batu. Disalahon batu, ih, gara-gara batu, jahat batu ini, jahat, puk, dipukul batu i. Balik sa diambulongkon batu i so dao-daona, hinorhon ni sogon i rohana. Hape amang inang, molo mungkin sian sisi ni batu rupani, molo sugari boi ra mangkatai batu i, aha ma na boi dohononna ate? Anakmu do na naeng mamparmeam-meam ahu, inna do ra. Denggan do disi ahu, so do ahu disi. Alai ia ibuat ahu, ia abing ahu. Ala hona patna, gabe ahu imuruki ho. I do ra i dohononna ate. Songon i ma nang angka na asing muse godang angka di bagasan parngoluanta on amang inang na masa. Jadi mulai metmet hape angka jolma nga diajarhon sisongon i. Nga adong i hape mulai sian na jolo. Sai diganggu dakdanak on ma santabi panangga. Nga sai diorai inongna, "Jangan, nanti kau digigit," inna rupani kan. Ndang igigit dope nian, holan na inda do, kung, holan na dihira na dibaen do songon i. Ujungna mabiar ma ibana tangis. Aha ma na diulahon, ba sampe dihombak panangga santabi hita ate, markaing-kaing. Diusir rupani, gabe so roha ni natoras mangida. Hape, molo taida do sian sisi ni i, sudut pandang ni nasida misalna. Ba boi do dohononna ba denggan do dison ahu, so do huganggu i, manang mangganggu ahu, alai boasa gabe ahu disonggahi. Manusia sering sekali mencari-cari kambing hitam di bagasan parngoluonna. On do na jotjot ingot ma amang inang. Dongan sahaporseaon, pangalaosion na songon dia ma na ipatupa ho di bagasan ngolum? Ala memang taungkuhon do, ndang adong jolma na sempurna, jala ndang adong jolma na ias sian hadosaonna. Sude do jolma mardosa, mulai sian ompunta na jolo, didok ma i gabe dosa teanteanan. Dung balga hita nuaeng gabe dosa siganup ari. Antong molo songon i dosa songon dia ma, manang pangalaosion na dia ma na hea taulahon di bagasan ngolunta? Jala aha ma na tabaen gabe solusi laho mangatasi i? Talului do kambing hitam di ngolunta? Manang taungkuhon do nang hasalaonta i tu Debata? Hita ma mamboto i amang inang di bagasan parngoluonta. Molo disungkun hita haroha, aha do sasintongna dosa? Boasa tung mansai sogo hian roha ni Debata marnida dosa, marnida pangalaho na so suman? Molo taida di Johannes 3 ayat 4 didok do disi, ai pangalaosion do dosa i. Dosa adalah pelanggaran hukum Allah. Pangalaosion di hata ni Debata. Pangalaosion nang di patik ni Debata. Molo di Rom bindu 6 ayat 23, didok do disi, ai upa tinihor ni dosa do hamatean. Alai basabasa ni Debata do hangoluan salelengna marhitehite Kristus Jesus Tuhan i. Alai hinorhon ni dosa i do hona uhum hita amang inang. Sugari molo so mardosa ompunta na jolo i, si Adam dohot si Hawa, ndang adong mate hita, mangolu do saleleng ni lelengna. Alai ala mardosa nasida, diulahon nasida na so hinalomohon ni Debata marhite na dipanganna parbue ni hau na nilarang ni Tuhan i, gabe mate hita tu bagasan dosa. I do mambaen hita gabe mate amang inang. Ala madabu hita tu bagasan dosa. Alai tapuji do Tuhanta, ala naung ro Ibana humongkop hita, mangalehon hosa dohot ngoluna laho paluahon hita sian hadosaon. I ma basabasa ni Debata na tung mansai balga di bagasan parngoluonta. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, taringot tu na manolsoli dosa ma ate. Didok do rupani angka hata na bisuk i, didok do, keterbukaan adalah awal dari pemulihan. Boha? Tertekan do hita molo taulahon dosa, manang na mandosdos do taulahon dosa, manang na so taulahon pe dosa, alai sai mandosdos do ngolunta. Ah, biasa-biasa aja kok. Tarlumobi ma rupani molo di pikiranta, ah, ndang adong na mamboto i. Ndang adong na mamboto dosa na huulahon i. Buni do i, ninta rupani, gabe merasa aman hita. I do na masa amang inang di tonga-tonga ni parngoluan ni sahalak raja, i ma Raja Daud. Dia seorang raja yang penuh dengan kuasa, raja na sangap do ibana di mata ni angka halak, lumobi angka bangso Israel. Na so jadi ulahononna dosa, i ma di pikiran ni bangsona. Alai aha ma na masa amang inang, ala ni otik do. Madabu holong ibana, alai madabu holong tu hadosaon. Dibuat ibana jolma ni si Uria gabe jolmana. Dibuat ibana pardihuta ni si Uria gabe pardihutana. Na margoar si Batseba, taboto do i cerita ni i. Taboto do nang peristiwa ni i amang inang. Ala tung mansai jotjot do i dibaritahon angka parbarita na uli. Aha ma na taida sian i? Di tingki dibuat ibana si Batseba, mangalangkup ibana dohot si Batseba, na rohana ndang adong na mamboto i. Ala molo rakyat-rakyat biasa do, ndang mungkin berani manyoarahon angka sisongon i. Jala buni do i na rohana. Ndang holan i amang inang, hajahaton na diulahon ibana. Alai dibaen ibana do, dia merancang satu ide yang begitu kejam. Dirancang ibana do sada pembunuhan tu si Uria marhite na dipajongjong ibana di jolo ni parporangan. Tutu ma songon sangkap ni rohana i. Mate do nang si Uria i, gabe laos i ma dalanna mambuat si Batseba gabe jolmana. Alai di tingki di ngoluna, sebenarna busesaon do ibana amang inang. Ndang huboto hita, ma hudokkon nangkiningan i. Molo taulahon hasalaan manang taulahon dosa, busesaon do hita di ngolunta manang mardosdos. Molo Raja Daud on sebenarna amang inang busesaon do ibana. Balisa marpangontak do i tu las ni rohana. Ndang boi ibana marlas ni roha sebenarna. Hira na adong do na hurang di bagasan ngoluna. Alai ibana memang sahalak raja na jonok tu Debata. Raja na dipasupasu Debata, i do hinorhon dipillit Debata ibana gabe sahalak raja manggomgomi bangso Israel. Lumobi ma rupani na dilehon Debata panurirang Natan laho paingothon ibana. Dipaingot ma ibana amang inang marhite umpama. Tarsonggot do Raja David i manang Raja Daud i. Tarjolma do ibana. Mungkin molo hita amang inang, tor didokkon donganta rupani hasalaanta, boi sajo do gabe tarjolma hita ate. Makana molo halak psikolog di pembicaraan awal nga tarboto i, na berpura-pura do sebenarna manang na serius. Diboto do. Sian gerak-gerik i pe diboto do. Alai molo si Daud memang benar-benar do diompuhon ibana. Dia tidak mau lagi mencari kambing hitam. Dia tidak mau lagi mencari alasan-alasan yang lain. Bahkan dia mengatakan bahwa itu adalah kasih Allah dalam kehidupannya yang mengingatkan dia supaya dia tidak berlarut-larut dalam kesalahan dan dosanya. Boha hita amang inang, molo dipinsang donganta hita. Asing ma jo ate angka pinsang-pinsang na kasar do manang na alana angka marragam jolma, marragam do nang angka hatana. Adong na patubek be ate amang inang. Adong do jolma na secara lembut paingothon. Adong do jolma na ingkon di jolo ni jolma na torop, na torop dipaingot. Asa maila na rohana i, pala unsur balas dendam, hira songon i ma. Tetapi memang Natan menunjukkan cara dia untuk mengingatkan Raja Daud dengan penuh kasih. Didok ma songon on. Songon sahalak raja ho, molo adong ma rupani sian rakyatmu na mangulahon kesalahan. Adong ma dua halak parjabu na martetangga, inna ma songon on, tak dia hona tu hita, amang inang, olo do songon i. Marhite hata ni Debata alai hona tu hita. Adong ma sahalak na mora, adong ma sahalak na pogos. Na mora on godang birubiruna. Na pogos on holan sada do, i pe anak ni birubiru do. Jadi ro ma tondong ni na mora on. Biasa ma ate molo ro pamilinta tu jabu, olo do maneat hita, maneat manuk. Minimal na ate, amang inang. Biasa do i. Jadi di tingki ro tondong ni na mora on, hira na sayang rohana maneat birubiruna i, mangalehon apala sada, hape godang nangkin i. Pintor liat sian ma rohana, dibuat ma anak ni birubiru ni tetanggana i na pogos i. Mago ma. Hape dihaholongi do i, ndang lomo roha ni na pogos i, istilahna rupani maneat i, ndang lomo rohana. Gabe i ma dibaen tu tondongna i. Aha ma na masa? I ma didokkon si Natan i tu si Daud i. Pintor didokkon si Raja Daud on do tong, molo songon au songon sahalak raja, ingkon uhumon do i, ingkon pangateon do i, ndang adong huida i, ingkon padabuon do uhum tusi. Alai aha ma didokkon panurirang Natan i? Ho ma i jolmana i. Tarjolma ma imana, amang inang, mambege i. Hulala hita pe, amang inang, molo dipaingot angka donganta hita songon i, olo do tarjolma hita. Alai jotjot hita nga tarjolma hita, sai tamunihon dope. Ndang olo hita patar tu donganta, apalagi ma tu adopan ni Debata. Molo sadari on, amang inang, hata ni Debata paingothon hita. Molo dipaingot donganta dope hape hita, tarlumobi ma dipaingot hita marhite holong. Berarti holong ni roha ni Debata do na naeng tolhas di ngolum. Amen. I do na naeng tolhas di ngolumu. Ndang na gabe sogo ni roha ni donganta i. Alai memang taida ma, molo tapaingot pe donganta jolma, manang hita dipaingot nang donganta jolma, taulahon ma i hombar tu holong ni roha ni Debata. Unang gabe tapangke dalanta laho paburukburukkon ibana. Unang tapangke gabe dalanta laho mandabuhon ibana, laho paroaroahon ibana, laho pailahon ibana. Balik sai ingkon holong ni roha ni Debata do tarida disi. Ai i do na dipatuduhon ni si Natan i. Antong molo maol dope hita, amang inang, manamunihon angka hahuranganta, patar ma baen i di adopan ni Debata. Ndang adong na buni sian adopan ni Debata. Songon hita na marpungu dison pe, diboto Debata do aha na di rohanta. Na denggan nang na buruk pe diboto do sude. Alani unang be marbunibuni sian Debata. Mungkin boi do ho lipi sian simalolong ni angka jolma. Mungkin boi na rohanta, ah, ndang iboto i. Ndang iboto i, ndang na mamboto i nanggo sada. Alai Debata tangkas situtu diboto do i. I do nang songon na didok di topik minggu na salpu i, patar do saluhut di adopan ni Debata. Jala ingot ma, sude jolma do madabu tu bagasan dosa. Antong molo sude jolma do hape madabu tu bagasan dosa, ro ma hita manesa dosanta i, ro ma hita manolsoli dosanta i tu adopan ni Ibana. Tidak ada tempat pelarian kita di dunia ini, amang inang. Holan tu Ibana do. Holan tu Ibana do boi sude lehononta aha na masa di bagasan ngolunta. Asa hape molo jolma na olo muba rohana, molo jolma na olo mangokuhon nang hasalaanna di adopan ni Debata, i do jolma na marlas ni roha. Porsea ma hita, amang inang. I do jolma na marlas ni roha. Songon Raja Daud i, ketika dia menanggalkan semua kesalahannya, ketika dia memulai hidupnya yang baru, dia bersorak-sorai di dalam Tuhan. Songon i ma hita. Molo talupahon do sude i, tatinggalhon do sude i angka na buruk i, tapareahi muse nang angka ngolu na imbaru, marlas ni roha ma hita di ngolunta. Jala marhite i pe gabe boi ma hita lebih berhikmat, lebih semangat menjalani kehidupan. Ai i do sasintongna na dihalomohon Debata, i ma hamubaon ni roha. Antong molo songon i do, amang inang, olo do hita marhamubaon ni roha? Hita ma na mangalusi i di bagasan rohanta be. Jotjot do jolma madabu di bagasan pangalaosion, madabu di bagasan dosa. Tabereng ma, molo ndang adong jolma na mangulahon dosa, hulala ndang pe nura, ndang godang penjara ate. Bahkan para residivis, angka na bolak-balik masuk penjara, ulala na boha do i, olo do ra songon i pikiranta. Kenapa sampai bisa mereka berulang kali jatuh kepada dosa yang sama? Ndang holan nasida, mungkin hita pe amang inang, alai ndang pala mungkin mangalaosi uhum na adong di bangsonta on. Alai boi do sai jotjot hita masa madabu tu bagasan dosa na sarupa. Boasa songon i? Sungkun-sungkun di hita. Molo sai songon i madabu hita tu bagasan dosa, baru marsogot nai bertobat hita. Madabu muse tu bagasan dosa, sogot nai bertobat hita. Dijalo Tuhan i do i. Bagaimana Allah melihat itu? Bagaimana Allah melihat anaknya yang selalu jatuh ke dalam dosa lalu kembali, jatuh ke dalam dosa lalu kembali? I do na dihalomohon Debata, sasintongna daong amang inang. Parasi roha do memang Debata. Alai unang gabe tapangke asi roha ni Debata gabe sidalian di hita sai tongtong madabu tu bagasan dosa. Ingkon tabaen do di bagasan ngolunta on, di bagasan dirinta, pikiranta. Sekali saya mau bertobat, sekali saya mau benar-benar mengikut Yesus, saya harus hidup baru dengan Dia. Jamothon ma ngolum, jamothon ma nang pikiranmu. Molo nuaeng hita mangolu dope di bagasan na buruk i, tapalua ma i sadari on. Molo mulak hita annon sahat tu jabuta, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Mulai besok saya mau ingin hidup baru bersama Yesus. Au pe adong do hasalaan na huulahon, sude do jolma adong hasalaan na diulahon. Bahkan itu menjadi tantangan berat dalam kehidupanku. Alai sai berjuang do laho memutuskan rantai supaya itu tidak selalu terjadi. Asa unang sai maos songon i, unang sai maos songon i. Alai marhite i boi hita marsiajar, gabe pengalaman na mansai arga ma i, gabe i ma nian amang inang na mambaen hita manjonok tu Debata. Antong molo songon i do, hangoluhon ma holong ni Debata di ngolum. Asa marhagogoon ho di ngolumu, jala unang be taulahon angka na so hinalomohon ni Debata, jala molo taulahon pe i nuaeng, ro ma hita tu Ibana. Ai dihalomohon Ibana do hamubaon ni roha, na olo muba roha. Ndang dihalomohon Debata hamatean ni parjahat. Ai Debata, Debata ni na mangolu do, ndang Debata na mate. Ala ni i, ala Debata na mangolu do Debatanta, tahangoluhon ma nang angka hatana i di bagasan parngoluonta. Margogo ma hita mangulahon hatana, tondina i ma na mian di bagasan rohanta. Amen. Martangiang hita. Hupuji, hupasangap hami ma Ho ale Debata parasi roha na sumurung di saluhut denggan ni basam dohot asi ni roham, na mangaramoti ngolunami, na mangalehon nasa na ringkot di bagasan ngolunami. Ale Tuhan Jesus Kristus, nunga marsaor hami rap dohot hatami. Antong pasupasu ma Tuhan hatami di bagasan roha dohot pingkirannami. Asa tung tulus, tung bulus rohanami laho manjalo i, lumobi ma mangulahon i di bagasan parngoluannami. Songon naposom hami saluhut na pungu on ale Tuhan, tung mansai godang do nang sipareonnami na tumangihon on. Alai pos do rohanami Tuhan, ndang tuk gogonami mangulahon i molo so tondimi na mian di ngolunami. Antong Tuhan, pasaorhon ma tondimi tu roha dohot pingkirannami, asa tarbaen hami mangulahon i, jala tarpasupasu ma saluhut hami na manangihon hatam di tongatonga ni bagas on. Suang songon i dope Tuhan, huboan hami di tangiangnami, i ma keluarga na manjabui partangiangan on. Ho ma Tuhan na mangalehon hagogoon di nasida. Pasupasu ma saluhut angka na niula ni tangannasida. Pasupasu ma nang dakdanak naung pinalumehonmu di tongatonga ni keluarga ni amanami dohot inanami on. Lehon ma di nasida hahipason, lehon ma di nasida nang angka las ni roha, marhite na niramotanmu saluhut angka na niula ni tangannasida. Suang songon i dope Tuhan, saluhut hami na pungu on. Mulai sian dakdanak sahat tu na magodang, rap marpungu hami dison Tuhan. Mangalompit tangan mangido tu Ho, pasupasum na sumurung i di tongatonga ni ngolunami. Marragam hami dison Tuhan na marpungu on, marragam do nang angka na sininta ni rohanami. Antong pasahat ma i Tuhan, hombar tu lomo ni roham, tu hami ganup marsadasada. Asa sai tongtong marlas ni roha hami Tuhan, tongtong marsangap goarmu na badia i marhite nang angka parulaonnami di ngolunami. Pos do rohanami Tuhan, pasaorhononmu ma i di tongatonga ni ngolunami ganup marsasada. Suang songon i dope Tuhan tu saluhut ruas ni huriami, Ho ma Tuhan na mamasumasu i, angka na niula ni tangannasida, sinur na pinahan, gabe ma angka na niula ale Tuhan. Lumobi ma di angka parsikola Tuhan, mulai sian tingkat SD sahat tu angka na markuliah Tuhan. Ho ma na mangalehon habisuhon, Ho ma Tuhan na mandongani nasida. Tu angka ruas ni huriam pe Tuhan na di bagasan parsahiton, Ho ma Tuhan na mangalehon hahipason. Ampehon tanganmu na marmulia i, asa harhar sahit i sian pamatang nasida. Nang ramoti Tuhan, pasupasu ubat na pinangke nasida, asa marhite i Tuhan, gabe malum dihilala nasida. Suang songon i Tuhan na mangkasiholi angka hagabeon di tongatonga ni rumah tangga. Asi roham Tuhan, loas nasida mandai denggan ni basam di ngoluna. Asa marlas ni roha nasida Tuhan, jala boi nasida mananda di denggan ni basam dohot holong ni roham di ganup parngoluon nasida. Na mangkasiholi sirongkap ni tondi ale Tuhan, patongon ma Tuhan tu tingki na naeng ro hombar tu lomo ni roham. Asa tongtong nasida Tuhan boi mangkilalahon denggan ni basam di ngoluna. Suang songon i dope Tuhan na mangalului parkarejoan, patongon nang angka jampalan na lomak, asa taruli nasida di pasupasum na sun denggan i. Ale Tuhan Jesus Kristus, godang dope Tuhan sipangidoannami, ale tupa do saluhutna i di adopanmu. Marsangap ma Ho ale Tuhan, jala tarpasupasu ma hami saluhut na manangihon jala na manangiangkon hami dison. Marhite Kristus Jesus, martangiang hami tu adopanmu, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen.